Muy buenas. En este día de fin de semana de verano que tal vez no anima demasiado a escuchar a un webinar, pero vamos a cubrir el tema del bruxismo. Esta cuestión sobre el rechinar o el... Hay mucho tipo de expresiones, rechinar, crujir, apretar los dientes, todo tipo de cosas. Esta es la cuestión que aparece, una cuestión que aparece muy habitualmente y merece la pena tratarla porque nos permite, por una parte, centrarnos en una perspectiva práctica y por otro lado, ver cómo funciona todo en general para poder tener una mejor comprensión, porque utilizaremos este ejemplo hablando sobre la conexión de la mandíbula, la cabeza, la estabilidad, etc. Y siempre hablando en el caso local de la mandíbula y su apretar. Y por eso podemos extender esta conversación más allá hacia otras áreas. De nuevo, sencillamente es para entenderlo, porque los principios son básicamente los mismos. Cómo ocurre ese descargue de presión y qué le ocurre a los niños, ¿no? Esa es la referencia. Tenemos el problema en sí, que podría ser un reto bastante grande. Para muchos padres es algo que es un problema cuando los niños hacen todos estos rechinares de los dientes durante la noche, también con el ruido. Les preocupa también que estén destruyendo sus dientes y además también está la lección extra sobre cómo podría transferirse esto a la comprensión de otras zonas que sean más remotas, ¿no? Los principios son los mismos, pero están en otras zonas como el codo, la cadera, el pie. Los principios son más o menos los mismos. Vamos a compartir pantalla. ¿Y qué tenemos aquí? Como siempre, empezamos con la ayuda de Google y con la definición del diccionario. Así que hagamos clic aquí y a ver a qué se refiere. Bruxismo, el rechinar de dientes. Es de la Clínica Mayo. Aquí dice cómo se pronuncia. Bruxismo es un trastorno en el que rechinas, crujes o aprietas los dientes. Si tienes bruxismo, es posible que de manera inconsciente aprietes los dientes cuando estás despierto, es bruxismo diurno, o que los aprietes o rechines mientras duermes. Así que ahora, el bruxismo nocturno se considera un trastorno del movimiento relacionado con el sueño. Las personas que aprietan o rechinan los dientes mientras duermen tienen más probabilidades de padecer otros trastornos del sueño, como roncar o realizar pausas en la respiración, que es apnea del sueño. Y es posible que no requiera tratamiento. Es una perspectiva interesante cuando es un bruxismo leve. Y debido a que puedes tener bruxismo nocturno y no ser consciente de eso hasta que se manifiesten las complicaciones, es importante conocer los signos y síntomas del bruxismo. Eso habla de la gente que vive sola, como adultos, que no saben lo que hacen cuando están durmiendo, pero en nuestro escenario tenemos una situación muy clara en la que los padres saben muy bien qué les ocurre a los niños durante la noche. Pero las cosas interesantes que de hecho empiezan a aparecer cuando buscamos las explicaciones, lo que vemos aquí es que realmente no hay explicaciones técnicas muy buenas o muy claras. He de decir que me sorprendió a mí también, porque siempre he considerado que es algo muy común y es un problema técnico que hay que ver cómo está suspendida la mandíbula, la estabilidad del cuello,
cómo la persona hace el masticar, son temas muy técnicos, pero si nos fijamos en cuáles son las explicaciones que nos dan, antes de nada, el punto en sí, que el bruxismo leve tal vez no requiera tratamiento, eso ya hace sonar alguna alarma. Si hay algo leve y si realmente tenemos una terapia productiva para ello, tal vez lo mejor sería centrarse en ello cuando es algo leve y no esperar a que de pronto sea algo salvaje o muy severo. Y eso ya es un indicativo. Y luego, si empezamos a fijarnos aquí, las alarmas se hacen incluso más importantes. La conversación pasa a hablar de estrés. El estrés es un factor emocional, físico o químico que genera tensión. Alcohol, tabaco, drogas, cafeína, hábitos de vida. ¿Cómo de específico es este mensaje? Porque cuando hablamos del estrés, ¿qué necesitamos saber? ¿Cuál sería la manifestación técnica del estrés? Sería esta, que tenemos un cierto nivel de tensión o tono muscular de fondo general, digamos el tono miofascial base, que es compatible con la carga y descarga total de los músculos cuando están en una cierta actividad, tienen sus contracciones a las que siguen la descarga y de nuevo la actividad, y ese rango de carga y descarga está funcionando bien sin ninguna clase de residuo, y ese sería el caso del tono normal, lo que también se llama tono muscular de los humanos cuando están en reposo. Tono muscular en reposo es una definición habitual en los estudios faciales. ¿Y qué ocurre con el estrés, el factor del estrés? Si lo traducimos desde tensión mental o corporal a términos técnicos, esto significa que a este tono de reposo general asciende. Entonces podemos llamarlo el tono de base de estrés. Ese tono de fondo asciende. Y una vez que vemos esta definición y hacemos esta definición simple, técnica, eso ya es suficiente para que empecemos a entender lo que está ocurriendo. Porque si añadimos este factor extra aquí, ¿qué significa? Significa que empezamos a ver que esta onda de carga y descarga, de hecho, está empezando a tener niveles residuales. Y si hacemos la gráfica habitual de carga y luego la descarga, que debería traerlo de nuevo al tono inicial, al estado inicial, ese sería el escenario normal. Pero ¿cuál es el escenario del bruxismo o del estrés y qué efecto tendría sobre el estado total? Pues obviamente sería este caso. Habría una onda diferente en la carga y luego, además, tendríamos ciertos problemas con la descarga incompleta. Y ese es el déficit de descarga que podría verse ahí y que luego requiere una cierta actividad constante en la que nos quedamos bloqueados en este exceso de tensión que tratamos de disipar o descargar y volver a ese tono de reposo.
Y esa sería la idea básica. Pero de nuevo, lo que nos lleva a esta definición y la hace problemática, porque cuando alguien habla de algo muy tangible, como el bruxismo, que es muy tangible, en términos de algo relacionado con el movimiento, y también además es local, no es global, no es de todo el cuerpo, es tangible, físico y local, y luego, para esta explicación, lo que nos dan es algo muy amplio y que no es técnico, no es mecánico. Es una explicación que no es mecánica ni técnica. ¿Y esto lo causa el estrés? Bueno, pues fijémonos en la lista y veamos todas las otras enfermedades que podrían empeorar con el estrés. Habrá cientos de entradas. Así que si empezamos a recibir estas explicaciones que no son técnicas, entonces, ¿cómo lo sabemos? ¿Hay que reducir el nivel de estrés? ¿Es suficiente o no lo es? ¿Cómo lo medimos? ¿Cómo medimos ese nivel de reducción del estrés específicamente para el bruxismo? Porque eso significa que necesitamos hacer una especie de mapa con un cierto tono muscular, con carga y descarga y sus procesos. Entonces, si estuviéramos haciéndolo de una manera adecuada, tendríamos la lista de 630 músculos. Estos músculos tienen un tono base que se carga y se descarga y veamos qué perfil tenemos como resultado. Y luego veríamos por qué algunos se cargan demasiado fácil y les cuesta mucho descargar. Esa sería la evaluación dinámica que realmente no hace falta ser muy inteligente para llegar a ella, porque hacer el proceso dinámico cuando hay carga y descarga, bueno, solo hay que hacer un mapa. Y dentro de este mapa identificaremos qué zonas merece más la pena tratar especialmente porque tienen algunas distorsiones en el modo en el que sus dinámicas funcionan para que esa carga y esa descarga no estén siendo adecuadas con el resto de los perfiles. Y eso sería ya una primera línea de pensamiento y, por supuesto, si yo fuera la persona que acaba de abrir internet y está empezando a estudiar esto y digo, bueno, tengo un problema de bruxismo, vamos a ver qué dice el gran mundo médico para mí. Si yo estuviera en esa situación, me preocuparía directamente. Porque el bruxismo leve ni siquiera les importa. Hay un montón de cosas que lo causan. Estrés, hábitos, alcohol. Bueno, hay algo muy específico que está ocurriendo en una mecánica de una zona muy local. La geografía y la naturaleza de este problema es muy tangible. Y de pronto llevamos esa explicación a un dominio completamente distinto. ¿Y qué significa esto? Si tenemos un problema en este campo, que es mecánico, y tenemos una geografía, una localización muy específica, y de pronto llevamos este campo a una zona que está más relacionada con las emociones, y que además no es local, que no es geográfico, entonces, si esto es lo único que nos pueden ofrecer, pues yo definitivamente me preocuparía muchísimo. Porque nos están diciendo, digamos, que yo tengo un problema con mi puerta y la cerradura,
Y la respuesta es muy bien, pues si tiene un problema con la cerradura, tenemos que cambiar la alarma y conseguir una suscripción de una compañía de seguridad. Y digo, bueno, pues vale. O incluso peor, podrían incluso decir que tenemos que ir al psicólogo porque nos dicen que estamos demasiado preocupados, ¿no? Bueno, pues tal vez es una buena idea conseguir una alarma, tal vez es una buena idea ir al psicólogo, pero ¿cómo se relaciona eso con mi puerta y mi cerradura? Preferiría primero empezar con algo tangible, con explicaciones tangibles, tal vez el marco de la puerta tiene algún problema o alguna parte de la cerradura no está funcionando, tal vez es la parte que es activa o la pasiva. Hay muchas explicaciones. Hay profesionales que se dedican a arreglar cerraduras. Pero eso no tiene nada que ver con una alarma de seguridad. O con poner una cámara de vídeo. Son de la misma dimensión, pero son muy distintos. Y eso es lo que quería decir. Y es que si no tenemos una buena explicación sobre lo que le está ocurriendo a esa puerta y esa cerradura, por qué se atasca, bueno, si alguien nos dice que en este caso tenemos que suscribirnos a un servicio premium de una compañía local de seguridad y conseguir 3 cámaras de vídeo porque la puerta no funciona, y si aún cierra, decimos, bueno, es un problema leve, podemos pasarlo un poco por alto, pero bueno, esto es preocupante. Y ese sería el tema que quería remarcar y que es sorprendente, y no hay buenas definiciones, no hay buenas explicaciones sobre el bruxismo. No hay líneas mecánicas claras que nos den una idea de, bien, esto ocurre aquí, etcétera, etcétera, como algo de causa y efecto. Pero, por supuesto, si no hay buenas explicaciones para eso, entonces empiezan a aparecer preguntas sobre la calidad de otras explicaciones para zonas más convenientes, como el brazo, el codo, la rodilla, etc. Porque el problema ahí con el bruxismo es que ejercitar o movilizar cosas así para la mandíbula no es fácil. Podemos visualizar la idea de cómo hacer ejercicios para el brazo, pero hacer ejercicios para la mandíbula, por supuesto podemos pensar en ellos, pero no es algo fácil de organizar y hay demasiados modos de cómo hacerlo. Y luego vamos más allá y fijémonos en esto: ¿se puede curar el bruxismo? Y la respuesta aquí es directa: no hay cura. Tal vez el tratamiento puede reducir la frecuencia de que haya menos impacto y que los síntomas sean más leves, pero hay algunas cosas que pueden ayudar a lidiar con ello. Es como que nos dicen, la puerta no cierra bien, así que pongamos un perro guardián detrás para que puedan dormir mejor. Y luego es el bruxismo serio. Puede dar serios problemas para los dientes y la mandíbula. ¿Qué medicación ayuda al bruxismo? Y es interesante que dicen que ninguna. ¿Cuál es la línea aquí? Están tratando de mandar anti-ansiedad, medicamentos contra la ansiedad, de tal forma que son drogas para la parte emocional, psicodrogas, como lo primario, y los efectos secundarios serían aliviar el bruxismo. De nuevo, no hace falta ser un genio para darse cuenta
que cuando hablamos de cosas como Paxil, Zoloft o Buspar, estas son drogas que tienen efectos de bajar el tono muscular. Son supresores. Y de hecho, lo que vemos es, bien, si el tono muscular global baja, entonces a veces conseguimos el efecto secundario de que hay un cambio positivo en el bruxismo en sí. Así que, de nuevo, aparece la misma cuestión. ¿Por qué? De nuevo, es como un atajo. Si el problema es local, ¿por qué? ¿Cómo podemos tener un impacto más local, regional? ¿Cómo podemos ayudar regulando el tono muscular de tal forma que esta carga y descarga ocurra de manera adecuada, sin acumular ese tono residual? Y esa sería el primer set de observaciones, y la verdad es que me sorprendió mucho leer esto, porque yo creía que todo esto era un poco mejor. Pero esto me hace sentir muy pesimista. Y luego nos fijamos en las imágenes y las conversaciones sobre las causas del bruxismo en niños. No hay mucho aquí. De nuevo, si nos fijamos en las causas aquí, eso sería ansiedad, enfado, alguna enfermedad y maloclusión. Esto sería muy específico, una descripción muy específica que viene de los especialistas dentales. Pero si tenemos maloclusión, que de nuevo es un problema estructural muy grande, y eso es lo que vemos. O bien tenemos explicaciones que no son estructurales, como el tema del estrés, ansiedad, etc. O tenemos la respuesta muy estructural, muy estrecha, que está basada en temas de alineación, etc. Porque si decimos que el problema es la maloclusión, la forma en la que se cierra la mandíbula, ¿qué ocurre ahí? Tenemos que ir al dentista y tratar de arreglarla con lo que pueda ofrecer el dentista. ¿Y qué es lo que tienen? Va a ser alguna clase de brackets y cosas por ese estilo. Por lo tanto, significa que estaríamos entrando en un proceso muy largo, muy caro y, de hecho, muy incómodo. Si pensamos en niños con parálisis cerebral, muchos de ellos ni siquiera están cerca de ser candidatos para esta clase de situación. Pero cuando empezamos a fijarnos en las cosas específicas del bruxismo, aquí hay una gran descripción, lo que nos muestra son tres tipos principales: el movimiento lateral, el movimiento de cierre y el movimiento más rápido de cierre y apertura. Y aquí, de hecho, dice que el 20% de los niños tienen este problema antes de los 11 años. Eso es mucho. Y de nuevo, cuando vemos esto, decimos, oye, ¿qué sería lo común? ¿La dirección en la que lo hacen? Esto parece una descarga tensional. Y es que cuando tenemos una cadena cerrada,
que no tiene vía de descarga, estos elementos parecen formas para hacer esa descarga. El tapping abre la cadena, mientras que los otros movimientos de cierre y lateral es cuando la persona lleva la contracción muscular al máximo, a una supercontracción, esperando que eso canse al músculo de cierta forma y que de esa forma baje de nuevo el tono muscular. Ese sería el modo en el que este mecanismo estaría funcionando. De nuevo, no veo nada muy particular aquí. Suena como algo obvio, al menos en cuanto al entendimiento. Podemos discutir sobre las soluciones, qué términos mecánicos exactos, cómo lo vamos a hacer, qué es lo que lidera en cada escenario, en qué secuencia hay que acercarse, pero para entenderlo, que el bruxismo es solo un caso local, particular, específico de esta clase de curvas de carga y descarga. Cuando el tono global no está en su nivel normal, cuando está sobreelevado, y cuando la carga y descarga muscular no tiene un retorno completo al punto de inicio, entonces tenemos un problema. No hace falta ser muy listo para entender esto. Por ejemplo, si yo tomo aire de manera muy ligera y luego lo hago otra vez y otra vez, nunca completo mi quinta respiración, necesito luego exhalar de manera intensa para poder inhalar bien y resetear todo el sistema. Pero si estoy estresado, si estoy ansioso, tengo miedo, cualquier cosa, hacer esto va a ser complicado. Trataré de respirar y hacer las cosas, pero el sistema no lo permitirá. ¿Por qué? Porque el tono ha subido y a causa de esto ya no existe ese ciclo de carga y descarga completa, no está funcionando. Y eso es exactamente lo mismo que se relaciona con la mandíbula y su actuación también. Sigo todavía un tanto perplejo cuando me fijo en todo esto, porque todo en sí parece bastante obvio. Si nos fijamos en el bruxismo y decimos, ¿cómo puede ser que la fisioterapia actual en general no tenga una buena versión de explicaciones razonables para algo tan aparentemente evidente como el bruxismo? Esto es un síntoma muy preocupante que suscita la cuestión de, vaya, si ni siquiera podéis entender estas curvas básicas dependientes en el tiempo de carga y descarga que están en todas partes y que incluso son fáciles de entender en el lenguaje común, descarga completa o con sus referencias anatómicas, como he dicho con la respiración. La pregunta es, ¿cómo es posible esto? Así que esto ha sido algo muy sorprendente para mí, darme cuenta de que esto está así. Así que vayamos más allá. Bruxismo, imágenes, veamos qué tenemos por aquí. Tengo aquí esto. Esto es otra cosa que quería compartir. Esto también es algo de dominio público. He encontrado una presentación porque hay muchos estudiantes, especialmente de India y de países árabes, tienen estas revisiones. Imagino que es
parte del currículum de estudios, tienen que hacer estos resúmenes, y una vez que lo han hecho, pues lo ponen en presentaciones. Y podemos verlo como una búsqueda condensada, pero a la vez es una persona que tiene cierta responsabilidad porque no puede poner algo incorrecto, ¿no? Porque necesitan una buena nota. Por eso, esta es una buena avenida para ver cómo está funcionando la medicina actual y el conocimiento actual en un área particular. Así que el bruxismo es un término médico para el rechinar, perfecto. ¿Por qué habría que tratar el bruxismo? Habitualmente el bruxismo leve no requiere tratamiento, puede ser violento y puede tener complicaciones de la mandíbula. Y causas. Los doctores no lo entienden, no entienden su causa. Cuando leemos esto, no lo entienden completamente, significa que no lo entienden en absoluto. En algunos adultos hay una alineación anormal, maloclusión, que puede contribuir con el problema, ya lo hemos visto, pero habitualmente factores psicológicos causan el bruxismo. Ya hemos hablado de esto, la ansiedad, el estrés, tensión, frustración, agresividad, competitividad o personalidades hiperactivas, que mueve este problema local y específico al dominio de la psicología, psiquiatría, etcétera, y desarrollo personal, que por supuesto es un campo totalmente distinto. Aquí finalmente encontramos algunas explicaciones mecánicas. En los niños el bruxismo puede estar relacionado con el crecimiento y el desarrollo. Algunos investigadores creen que los niños rechinan los dientes porque sus dientes no tienen un buen cierre cómodo. No, esto es algo decente porque es muy mecánico, pero aún no nos da muchas pistas sobre cómo participa todo. Así que estamos bloqueados dentro de esa explicación. Y luego, de nuevo, tensión, alergias o como respuesta a un problema de oído o de los dientes. Aún así, si hay ese problema, ¿por qué hacen esto? Es lo mismo, si hay un problema del oído y estamos moviendo la mandíbula, estamos tratando de hacer alguna descarga y alivio. Un acto muy mecánico. Este dice que el número asciende a 30% de los niños desde el 20% que vimos antes, y también que la mayoría de los niños superan el bruxismo antes de conseguir sus dientes de adulto. Y esta es la situación en la que vemos este razonamiento sintomático. No han conseguido hacer nada, ese desequilibrio estaba ahí durante la infancia, durante el periodo de crecimiento, y de pronto, mágicamente, esto desaparece. Bueno, eso es sospechoso. Porque no es tanto que desaparezca, sino que lo hemos barrido bajo la alfombra. Así que estos problemas se han empacado, se han escondido o se han metido en un vertedero temporal que es la fascia, y en algún momento saldrá más adelante en la vida. De nuevo, la enunciación es esta. En muchos casos no es necesario el tratamiento, muchos niños lo superan sin un tratamiento especial y muchos adultos no rechinan los dientes lo suficientemente mal para requerir terapia.
Por supuesto, si la terapia es un reposicionamiento forzoso de la mandíbula, que va a necesitar brackets durante 2 años y toda clase de extensores, etcétera, y costar no sé cuánto dinero, entonces, por supuesto, este tipo de intervención dura es muy cara en cuanto a tiempo, esfuerzo y incomodidad, sin mencionar el aspecto financiero. Y esto es lo que vemos aquí. Luego tenemos el acercamiento dental, el bucal para proteger los dientes. Es una especie de férula, digamos, para tratar de salvar los dientes, que es una buena idea. Al menos estamos tratando de minimizar los daños colaterales. Pero, sin embargo, no es una solución al problema en sí. Los dentistas también corrigen los dientes desalineados. Esta es la conversación sobre mandíbulas estándar y bocas estándar. Pero cuando vamos al campo de la parálisis cerebral, la realidad es que sus manifestaciones dentales y sus apariencias no son lo habitual y los métodos dentales no funcionan en realidad. En ese respecto, en ese sentido, volvemos a la casilla de salida. Y terapia conductual. Concentrarse en calmarse con la lengua hacia arriba, los dientes separados, los labios cerrados. Esto es la creencia de que algunos ejercicios conscientes van a solucionar actividades mecánicas del cuerpo. La verdad es que me impresiona mucho ver esto. Y aquí el biofeedback. Bueno, en cuanto a terapias y estrés en sí, que haya algún sonido, una luz, es algo para entrenar y cambiar el comportamiento. Y medicación. Aquí me dice que las medicaciones no son muy efectivas para tratar el bruxismo y el doctor puede sugerir tomar relajantes musculares antes de dormir. De nuevo, volvemos a la misma historia. Tenemos 630 músculos dentro de un mar de tono muscular con ondas de elevaciones y descensos, pero tanto si es medicación antiestrés, relajantes musculares, todos estos no son específicos para un solo músculo, no son específicos para el tono. Esto es algo muy, muy general, sin conseguir ninguna calibración específica. Así que aquí es donde estamos y por supuesto aquí al final, ahora llegamos a lo familiar. Si no somos capaces de lidiar con el músculo, tratemos de paralizarlo. Botox. Y esto, de nuevo, la conversación aquí pasa a lo habitual. Estas inyecciones tal vez ayuden. Y siempre nos hacemos esta gran pregunta. Si necesitamos una medida tan extrema como inyectar veneno y paralizar fibras musculares, y esa es nuestra única terapia, eso remarca el hecho de que no podemos hacer mucho en cuanto a cambios predecibles y positivos en el tono muscular, en la fascia y la distribución de esas cargas y descargas. El autocuidado es limitar el alcohol, el tabaco y la cafeína. Eso sería algo para los padres. Reducir estrés.
mantener el estrés bajo mínimos y consultar con la persona con la que dormimos para que nos digan si estamos mejorando. Y nos desean una vida sin estrés. De nuevo, todo el mundo nos da las mismas respuestas. ¿Cuántas explicaciones, cuántas guías nos están deseando que tengamos una vida sin estrés? Eso está muy bien, ¿no? Es algo muy positivo. Está muy bien que nos deseen eso, pero deberíamos estar buscando algo más práctico que esto. Por eso, lo siguiente va a ser aquí, fíjense, el WikiHow nos da al menos un poco practicar, lidiar con el estrés en casa, meditación, eliminar la cafeína antes de la cama, intentar hipnosis, ejercicios de relajación de la mandíbula. Finalmente, en algún sitio hemos encontrado gente que está tratando de hacer algo práctico. Pero como pueden ver en esta imagen, esto es más algo de sentido común. Masajear los músculos de la mandíbula. Céntrese en liberar tensión en los maseteros, que son los músculos de masticado, que están en las mandíbulas detrás de los carrillos, no solo debajo de los pómulos, un dedo delante de los oídos. Es una zona de la cara y hay que apretarla y a darse un masaje, etc. Esto ya es algo. Podemos discutir sobre la técnica en sí, pero al menos finalmente nos están llevando hacia algo práctico. Pero también lo contrario es correcto. Si este tipo de ejercicio simple funciona, probablemente no existiría el bruxismo dentro de la lista de problemas que no se pueden curar. Luego otro ejercicio, ajustar la lengua para relajar la mandíbula, hacer un ejercicio de relajación, como si estuviésemos borrachos y hablar como si tuviésemos y podamos decir la frase estoy tan relajado que casi no puedo hablar y decirla como si estuviésemos muy dormidos o borrachos. O también hacer otros ejercicios, al menos una vez al día. Bien, al menos aquí hemos encontrado algo que finalmente está centrándose en la parte práctica. Pero como podemos ver, esta parte práctica está fuera de los libros médicos y eso significa que tampoco ha tenido mucho éxito. Pero, y entendiendo esto, pasemos más allá y lleguemos al siguiente nivel de tratar de entender qué es lo verdadero. Así que vayamos a lo siguiente, que es la perspectiva.